Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 8 tarík Me 2020. Añí Nur Hawalong. Onoráre MCN ottí, Rohingyar MCN ottí onorá kiyal goríba, ar dhéli dhéli eçé hóbor ókkol, hotá ókkol foóñser, zeddúr foijjonto balair fotót mazé hotá di fari. Ruza zargói 15 wa, ze ziyót asó, añára 14 wa fai né 15 wa fai, 16 wa tó no faiyúm. Allar mazé za asé ta nosibot zeddúr asé eddúr dibó, lekin añár nosibe zeddúr dóre eddúr añáttu feçaile bála. Sobse kimoti. Yián óilde hóbor giri. Bicí boro hóbor, boro din, boro mac, bicí boro ajoró dibó. Yar baade zaiyóre arekkán ciz, Mamra mazé manúic militeri ye de asé, fara sairgán fañsgán tuli diyé. Yakkán. Ar Bormar mazé biyaramor hotá, duniyabi biyaramor hotá, iín tin kissú roiyé, aró héçe bútore de asé Rohingyar kissú zimmadari duniyaiye tuli dóijje, iín kissú roiyé, zeddúr foijjonto foóñsi fari. Mamrar hotá hoilé ar korona biyaram, ziín ehón Bormat ór, iínor hotá hoilé foila cúrur mazé biyaramor hotá hoddúr giyé yián só. Bormar mazé 167 zon enkor. Toi fañs zon moijjé enkor, só zon moijjé enkor, lekin morar mazé bec moillé de no hoó, biyaraimma bec óileó no hoó, izzotolla kiya, bicí dindar dec étalla. Tóile cis yíanor mazé ehón 167 zon tara de asé, eddúrot biyaraimma faiyé. Aró oinno oinno biyaraimma de asé, antas gorí ba iyóre hodún ene dóri raikké dé, híinottú biyaram ódde yián dahá zadde, ar baki manúic iín faiyé dé, Singapurottú giyé dé, manúicottú bec faiyé. Baáttu goillé dé manúic híinottú ebba háñt zonottú, ancto zonottú failó dé. Zok. Filipinor mazé bicí óiye, bicí óiye dé héçe bútore, Asiyanor bútore Filipinottú bicí, Singapurottú bicí. Bicí óiye dé héçe bútore, héçe beraitó zade zaáñs asé dé, beraitó zade zaáñsor mazé 5000 foijjonto korib Filipini fuain asé biyaram óiye dé enkor. Beraitó zade zaáñs houwan, 16 wan. 16 wanor mazé háillaga Filipini nojuwan 5000 foijjonto asé. Yíanor mazé beraitó zade zaáñs. Héçe ekkáne de asé Amerika giyói, hé Amerika giyói de héçe fua duwa korona biyaram loi moijjé de étalla, toi zaáñsor girosolla mokoddima kúille ítara. Añár fuain basitó dabai gorí no fari de étalla enkor. Baki 5000 manúic hoódde híin doriyat bácon, ar manúic tulthúo no der. Manúic híin 5000 foijjonto héçe asé dé. 16 wan zaáñsot. Oinno decóttai asé, bana Filipini. Ar zaáñs óiye ní omma dé. Uikká uikká oinno honó mikká noiyó gosér. Decór ham óiye ekkán, óiye dé héçe. Dusára pointot aiyó, Mamrar mazé militeri hodún zaiyóre Aiccanotor mazé gáñthi loiyé goi. Militeri hodún zai Aiccanotor mazé gáñthi loiyé goi, zeçé niki Mokfara eriya. Toi e bagiye bicí gulmal goré dé fara ínor mazé enkor. Gáñthi loiyé. Militeri zar fóti fóti manúic farattú neeli, manúic de asé oinno fara fara, oinno fara fara giyói, oinno fara zaiyóre táibar zaga nái. 1200 gór hoçé táibo? Héçe kissú eskulot, kiyañot, héng théng goríyore táikke. Lekin ítara hoódde añára gáñthir mazé, militeri gáñthi fara bútore zaga nolo. Fara bútore zaga lode bana e bagi, tuáñra e bagire nohór, militerire hoódde né, en hoór. E bagire sóolor, bou zomin thunga hoódde e bagire sóolor, militerire osódde né, dec ze sóoler ítara osódde né, e bagi de fara bútotti marer. Ítara fara bútotti marer, beca marer. Lekin ítarau no marer, ítarau no marer. Atikka ezzon moredde. Onno fam mazé. Héndilla ezzon moredde. Toi héndilla ekkán farar mazé doóñr doóñr átiyar maijjé sairjon fañszon manúic moijjé. Toi tuloiya nái. Héçe uggúa Enta farar Enta ji hoóde uggúa asé. Éçe Mambarar mazé. Íte ehón Parahída mazé góliyoré Parahídar ham gorér. Parahídar ham hoilé ki hom gorér hoilé modotgar boinné íte. Íte ehón ki boinné? Modotgar boinné. Toi modotgar boniyoré ehón modotgaror ham gorédde. Toi te hoódde ki militeri ke fara bútore. Militeri de honó fara bútore táibar hotá noó. Lekin híte ki goijjé dé? 2012 mazé Fatterkilla talla bóliyoré aijjó foijjonto manúic ziyól táki giyé dé asé, taré diyé dé mane 1.5 bosór. 2 bosór falla taré diyé dé. Te 2 bosór háçiyoré suri giyé dé. Rastar ekule ekule bum buaiyóre Ó, Rengunottú aiyé dé gari, aiyé zade ziín asé, híinoré de asé, giya goijjé dé, óiccé dé. Rohingyaye maijjé hoiyóre. Yá eçé Mongdu, Busidong, Rasidong, Urusul mamela soler aikká otodda. Sirif Fatterkilla no soledde, Mambara no soledde. Híte eçé foñti iyanor mazé yián goilló diya. Yiánor dóra hái 2 bosór ziyólo háitte. Yatte zaiyóre modotgar faátir mazé goilló dé. Tóile báiyain ókkol, añárar ematta Rohingyar uore aiyó. Rohingyare kemor mazé raceno no der, hom der. Ze ziyót asé yót duk fair. E decót asé dite e decót duk far, Malaysia asé dite Malaysia duk far, Bangalot asé dite Bangalot duk far, Bormat asé dite Bormat duk far. Ar engori duk fonor motolob sirif Allaré no sini. Allaré no sini de tolla añára ettefak ói no fari. Ze zagat mazé Allar Rosul nai, e zagat hono ettefak nai. Ar hár bar zodi sóiyo ettefakor chorcha uçíyore zodi añára muúmikká zaiyó, añára híanoré kulai no fari. Kiyólla? Añáráttu uggúa manúic luwa foré, furan manúic, itattú dec híanor babote bicí hébira asé en hoó. Ite zoñlor bútore bout bosór accíl de manúic, zoñlor bútore táito de bicí hébira asé itattú. Bicí de asé, maf asé, antas asé. Itaré loi en hoó. Hítare loile, íte loi eré uite loi át táke. Bormar íte loi. Fóti fóti hamman ói zagói. Añára kamiyab ói no fari. Toi ebarot ekkán añárar uore Allar mazé endila rahámot, endila rahámot, lafor laf. Toi zibá añárattu Rohingya thémedor mazé tiyari óiye manúic, buz luwa foribó de, ibáye honikiyóre, honikiyór giyar mazé zaiyóre de asé ki hoó, ibáre añárar murubbi, ibáre muúntu diya foribó de hotá yían no hoó. Kende? Rohingya thémedor mazé, ebarot mazé zibá tiyari óiye, Bomucó Ataullah sáb. Ibá bout bosór Arkanor experience asé, ibáttu Arkanor de asé, giya asé, hébira asé, ibáttu de asé, Arkanor mazé ibáre muúntu dile gom óibo, ibáttu malumat loile gom óibo, en hoódde cis yían, ibár loiyóre mogor apna zagat estemal goré. Allar bicí cúkur añára, endila uggúa añára de asé, Rohingya thémedor mazé, Rohingyalla buliyóre, nize baze zan doinna, nize baze moroinna, nize zan doinna, nize kissú gorónna. Cúkkur zindigi goró yíano, koumoré mehénnot goríyoré, nizor, nize de asé dottolor mas boni, kissú gorí doinna, zodi Allaye dile. Endila uggúa cis añára lof faiyé. Añára otókkonót buzíyum, ek ek fai, añáráttu kéyal uçíbo, uf, mor thiañ gún ken zefor raái dilum a. Edún ham goijjé de hoi faittum mui de thiañ nosóiltum a. Bekkún báiyain de sulam mazé héng hoi hoiyóre afsús goríbo. Rohingyalla edún ham goijjé de, edún ham óiye de, yían zodi mui hoi faittum, mor thiañ mui nosóiltum. Mui doroza kúliyóre thiañ di félaitum, zendila hálotor uore thiañ di félaitum. Lekin mui, añára hoi no fari de. Añáráre hárbar uitará gumra banaiyóre aijjé de. Hárbar añáráre gumrá banaiyóre aijjé dé. Polosí Bormár iín tará buzé buli hoói hoóire. Hétolla eddin afsús goríba. Afsúsor mukót noó forité, aijjó foijjónto cómoi táite, endila dinor macó, zakátor thaimó, sádakar thaimó, sóafol bándhalo, endila woktór mazé ze zeddúr fare eddúr modot goríyoré de asé, sóafo kuitthailo. Yián sobsete afzol. Koumolla nizor fucá hóssa gorí faro. Koumottú eggúa e solar mazé dairiya táibo. Koumor dairiyar mazé ehón Bangladecór mazé ór mamela iín. Añár fuaká, aññí yó de muktijuddór mazé nam leká dilam. 15 thiañ de aññí yó modot goijjílam gáth bara. Lekin añár fuaká armit góli nofarer, en hoódde manúic bicí asé. Kiyólla nofarer? Tuñí nam leká diyóre ham ubá goijjó étalla. Noóile hánna súmma na tuáñr fua age zai nofaredde héen no, tuáñr fua incán zai nofaredde héen no. Añárar decór mazé yáttu aró bottor óibo. Kiyólla? Nam oçé meén zagat mazé uitarár nam uçí zargói de. Zane, male, done, doulote dedde. Nuaçe fán gorí dedde. Mane ziín asé híin di félai bolla. Hozorot Abu Bakr Siddik boni zargói de. Hozorot Abu Bakr Siddik goittó bolla Allaró niyamotir iya, Islamor dinor uore Allaye zaré zeddúr takot diyé, eddúr hóssa gorí fare dé. Din buzá foribó agottí, Kuran buzá foribó, toi faronnan zu asé dé. Mokka Córifot 11 wán cúnar duan accíl bóle. Ki iín ki kaháni naki hás? Allaye behétor zane, baki ulama ókkolor hotá mozin hoóidde. 11 wán cúnar duan dite, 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 dite kiccú no accíl. Furoinnan edde sála uwa accíl. Dite, dite kiccú no accíl. Héinla gorí diyonné, héinla gorí doinna boni fara foribó. Bointe dinoré buzí fara foribó agottí. Din buzíyoré dinor bútore no gólo, tuñí duniyar hamó ki goríba ar koumor hamó ki goríba? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.